Излашьақәыргылоу ала, Отаԥтәи аҳаԥы аԥсшьарҭатә ҩны абылра ахҟьеит афымца цәаҳәақәа реидыслара. Амашәыр аныҟалаз аамҭазы аҩны сыҟан, ирласны аҭыԥ ахь сааит, аха напышьашәала узхәаша акгьы ыҟамызт ҳәа азгәеиҭеит аҳаԥы аиҳабы Валери Адлеиба. Нас иара напы амца ангыла, нас сара аҿаԥхьаҵәҟьа сынхоит, ара 50 метра, нас иаҳбеит, аҩны ҳааит, аха иҟауҵо, амца иакит, акагь ҳзалымгеит, зегь уа иаанхеит, 20 минуҭ рыҩныҵҟала ибеит зегь. Очамчыра араион Отаԥ ақыҭан иҟоу аҳаԥы, Отаԥ ахы аартын хышықәса раԥхьа, уи аамҭа иалагӡаны иара иаҭаахьан хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа. Дарбанызаалак алшара иман аҳаԥы аԥшӡара ибартә еиԥш, ашәшьыраҟны иԥсы ишьартә, иҭахызар иара убасгьы аԥсуа чыс агьама ибон. Иблыз ахыбра иаман аԥсшьаҩцәа 12-ҩык рынхарҭа ҭыԥ, араҟа иҟан акрыфарҭагьы. Валери Адлеиба иажәақәа рыла, иаҳхысыз ашықәсазы аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҳан сынтәа аасҭа. Амашәыр аныҟала аамҭазы аҭыԥ аҿы аӡәгьы дыҟамызт, аӡәгьы ааха имоуӡеит. Аҩнеихагыла амца анакы уи збаз агәылацәа еизеит, аха амца амчхара иахҟьаны аӡәгьы ааигәа дзымнеит, акгьы рзалымгеит. Ҳаб ааигәа сигәы иҟаз зегьы еизахьан, аӡы ақәызтәыз дыҟан, иаазгоз ирацәаҩӡаны аџьабаа дырбалт, аха абни ижәбо ахыбра хәыҷы инхаз ауп, еиқәдырхаз ауп, егьи ахыб аӡы ақәтәоу. Иахьымҿымхыз азыҳәан иҟаз аҽеибанаркит. Егьыс изыхьӡаз акык-ҩбак аба ҟәардәк зқамкыз зҳәаз иахьа ссамыссак адагьы зегьы ибылны аццышә илаԥсоуп. Амашәыр аныҟала адырра ҟарҵеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа русбарҭахьы. Дара амца арцәара рылшеит, ааигәа игылаз ахыбрахь ииасаанӡа. Излажәбо ала, аҳаԥы Отаԥ ахы иатәу аԥсшьарҭа ҩны иацәынхаз аццышә ауп. Излашьақәыргылахаз ала, иҟалаз абылра ахҟьеит ахыбра аҩныҵҟа иҟаз афымца мҩангага цәаҳәақәа реидыслара. Асмаҭ Чакаиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.